Hola, ¿qué tal? El día de hoy vamos a hacer el unboxing de la bocina JBL Clip 4. Bueno, como vemos, aquí tenemos el empaque de la bocina JBL Clip 4. Vamos a empezar con sus características. Es una bocina Bluetooth. Eh, Tiene solamente 10 metros de alcance. Estos 10 metros de alcance no los especifican en la página oficial, pero buscando en internet, pues es lo que tiene. Eh, es una bocina que tiene una duración de batería de 10 horas, aunque seguramente con el uso y a todo volumen es mucho menos. Y tiene una certificación IP67. ¿Qué quiere decir esto? Que es resistente al polvo y al agua. Esto quiere decir que se puede sumergir en el agua a no más de medio metro y no más de una hora. Bueno, pues realmente el principal motivo por el cual yo compré esta bocina pues es justamente por su diseño. De hecho, si observamos, pues tiene un mosquetón que se puede colgar en diversos lados, como pues, el pantalón, la mochila, etcétera, ¿no? Y pues realmente pues es una bocina que es muy chiquita. Nos permite transportarla en cualquier sitio, cabe en cualquier lugar, pero realmente nos va a permitir disfrutar de la música con un mejor sonido que, pues, por ejemplo, solamente el celular o la computadora, ¿no? Y bueno, sin más, pues vamos a proceder con el desempaquetado. Como vemos, pues tiene unos sellos aquí. Vamos a desprenderlos. Y bueno, pues la bocina se abre por acá. Ok. Y bueno, aquí tenemos la caja. Tenemos un cable USB tipo C, que viene con la marca de JBL. Es un cable muy pequeño. Eh, Tenemos pues aquí la bocina, que viene de esta forma en un plástico, y tenemos un sobre. Y bueno, en este sobre pues viene pues la guía de inicio rápido, que pues realmente nos dice que incluye en la caja: un cable, cómo conectarla en el Bluetooth, los botones y bueno, la forma de colgarla en la mochila, ¿no? La que se puede sumergir, etcétera. Bueno, vamos a dejar esto. Estas son pues las pólizas de garantía, que vamos a dejar pues un momento de este lado. Pues bueno, vamos a ver la bocina. Entra, sale a presión. Vamos a proceder a prenderla. Bueno, esta es la bocina. Es realmente muy chiquita, cabe hasta en el bolsillo. De este lado, del lado trasero, pues trae unas gomas para pues realmente poder colocarla bajo una superficie y que no se mueva. Eh, Del lado derecho tiene el botón de encendido y el botón de emparejamiento por Bluetooth. Y del lado frontal pues tiene el botón de más, menos y el de pausa, play, y con dos clics rápidos cambiamos de canción. Y bueno, este es el famoso mosquetón que les comento, que se abre de esta forma. De hecho, o sea, no se siente, o sea, se abre con mucha facilidad y se puede colgar en cualquier lado. Aquí viene pues el modelo Clip 4 y la marca JBL. Realmente pues viéndola pues tiene un diseño muy bonito. De hecho es de tela y pues realmente sí, tiene un diseño muy bonito. Vamos a proceder a prenderla y pues a probar su sonido. En la parte de arriba tiene un LED que nos muestra más o menos el estado de la batería. Vamos a proceder a conectarla por Bluetooth. Para conectarla por Bluetooth se tiene que apretar unos segundos el botón lateral, y nosotros en nuestro dispositivo nos vamos a la parte de Bluetooth y justamente aquí nos tiene que aparecer el dispositivo. Vamos a esperar un momento para que lo reconozca. Bueno,
Aquí, como vemos en pantalla, nos aparece JBL Clip 4. Damos clic para enlazar. Ahí se escucha que ya se enlazó el dispositivo. Y bueno, vamos a proceder a hacer una pequeña prueba de sonido. Bueno, voy a empezar a poner la bocina a la mitad de volumen. Y bueno, damos play. Y posteriormente vamos a subirle a todo volumen. Pues bueno, realmente para su tamaño, pues vemos que realmente pues ofrece un buen sonido. Como les comenté en el principio de este video, pues nos va a permitir llevarla a todos lados de manera muy sencilla, pero pues a su vez pues poder disfrutar pues bastante tiempo de reproducción de música y pues a un volumen considerable, ¿no? A continuación también, bueno, escuchando rápidamente su sonido, me gustaría hacer una rápida comparativa. Ya que, bueno, por este lado, pues yo soy sumamente fan de esta marca, Ultimate Ears, que es la misma que Logitech. Entonces, pues bueno, tendremos aquí estos tres modelos de bocina, ¿no? Por este lado, bueno, Logitech, que es lo mismo que Ultimate Ears, y JBL. En este sentido, pues más o menos las bocinas quedarían en este orden de volumen. O sea, esta bocinita más o menos se escucha a 82 decibelios. Esta se escucha entre 87 y 90 decibelios. Y pues bueno, esta sí ya tiene un volumen todavía superior. Pues realmente más o menos este sería pues el orden de pues, calidad y obviamente de fuerza en el volumen, ¿no? Pues para mí realmente esta bocina, pues como les comento, es una bocina sumamente portátil que permite un buen sonido. Pero pues bueno, ya si queremos algo superior, pues nos convendría algo como esto, que realmente sí ya sorprende el sonido. Pues bueno, con esto terminamos el unboxing. Muchas gracias y pues nos vemos.